Эхиримжи вахтара Сулейман-Стальский район эцигунрин майдандиз элкъвена лагьайтӀа, чун са кӀусни ягъалмиш жедач. Гьакъикъатдани, районда социальный, экономикадин, культурадин ва маса хирерай еке тир кӀвалахар тухузва. Кьилди къачуртӀа, райондин хуьрера шегьердин къулай шартӀар, хуьрерин мулкар комплекснус кваз вилик тухун, чкадин теклифар ва маса проектрай, гьакӀни госпрограммайрай дуьзмишунин, аваданламишунин, эцигунрин еке тир кӀвалахар кьиле тухузва. Лагьана кӀанда, вири кӀвалахар районда кьиле тухузвай муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован кьетӀен гуьзчивилик ква. Гьа и кар себеб яз райондин кьил жавабдар работникарни галаз мукьвал-мукьвал хуьрериз ва ихьтин райцентрдал алай общественный дараматрал физва, ана авунвай кӀвалахар, гьакӀни рехъ гузвай кимивилер ахтармишзава. Ингье и йикъара Нариман Шамсудинович райадминистрациядин жавабдар работникарни галаз сифтедай ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин патав эцигнавай мини-футболдин майдандал фена. Лагьана кӀанда хьи, и мини-футболдин майдан районда сифтебурукай яз эцигнавайди я. Ам, гьелбетда, хъсан гьалда авазва, гьа са вахтунда райондин кьилиз чкадал фейила акурвал, хъувуна кӀанзавай кӀвалахарни авачиз туш. ИкӀ, сифте нубатда и мини-футболдин майдандал эквер тун кӀанзава, гьахьтин куьлуь-шуьлуь кӀвалахар мадни ава. Гьа и кӀвалахрин патахъай анал тренервиле кӀвалахзавай касдиз, гьакӀ школадин муаллимризни и кимивилер райондин кьиле къалурна, абуру хиве кьуна хьи, и кимивилер мукьвал тир йикъара абуру арадай акъудда. Идалай гуьгъуьниз Нариман Шамсудинович фенва Агъа СтӀалрин Къазмайрал Гуьлмегьамедован тӀварунихъ галай куьчедиз. И куьче язва ихьтин агьалийри гзаф ишлемишзавай куьче я. Гьич тахьайтӀа и хуьряй, и куьчедай винел физва хуьруьн сурарални. Санлай къачурла, и куьчеда 34 хизан яшамиш жезва. Лагьана кӀанда хьи, чкадин теклифар ихьтин программада хуьруьн агьалийрин теклифдалди ина цаз кӀанзава къир. Чна виликан передачайра лагьайвал, районда хуьрера сифте нубатда ихьтин къир цазвай куьчеяр язва, общественный дараматрихъ, ихьтин сурариз, школайриз физвай куьчеяр. И куьчеда лагьана кӀанда хьи, и къир цун патахъай агьалийрини чпини еке тир ихьтин кӀвалах тухванва. Гьич тахьайтӀа гьа рекьин къерехар зилбилдикай михьнава, цин хуларик турбаяр кутунва. Амма ихьтин гуьне квай куьче яз, гьа гуьне квай чка хкудун патахъай, ана 40-45 машинда авай ругни акъуднава. Хуьруьн кьилихъай, куьчедин кьилихъай физвайди язва Чилар къубу. И къубудални эцигнава муьгъ, агьалийри чпи кӀватӀай пулунин такьатралди. Гьанал абуру лагьайвал, и муькъвелай пар чӀугвадай машинривайни элячӀиз жеда, а муьгъ мягькемди я. Гьа са вахтунда Нариман Шамсудиновичаз акурвал, и куьче са бязи чкайрилай лап кьадарсуз гуьтӀуьзва. Яни инсанриз гьар са хизандиз ганвайди 10 сотых чил ятӀани, гзафбурухъ 15, 17, 20 сотыхдин чилер ава. И чилер, гьелбетда, абуру ахъаюн лазим я, чпин сеткаяр, я тахьайтӀа сал кӀевизвай пару вичин талукь чкадилай виниз тухун лазим я. Гьа и патахъай Нариман Шамсудиновича куьчеда яшамиш жезвай агьалийрихъ галаз хьайи гуьруьшдал ихтилатар авуна, гьабурун вилик гьахьтин везифани эцигнава. Лугьуз кӀанзава хьи, Нариман Шамсудиновича лагьай теклифар куьчедин агьалийри разивилелди кьабулнава, гьабуру и кимивилер арадай акъудун патахъай гафни ганва. Райондин кьил Нариман Шамсудиновича лагьайвал, алай йисуз и куьчеда къир цун планламишнава. Гила чна куь фикирдиз, гьуьрметлу тамашачияр, райондин кьил Нариман Абдулмуталибовав и мини-футболдин майдандал, гьакӀни Агъа СтӀалрин Къазмайрин куьчедиз финикай гьазурнавай видеоматериал гъизва. Шумуд кӀвал ава и мягьледа? Ина 34. 34 кӀвал ава. И куьчеда. И куьчеда 34 кӀвал. Шумуд-шумуд сотыхар ганвайди? 10. 15 сотых. Гьакъикъатда гьикьван гьардаз? Агъа, гьар кӀуьд анвал куьчейра анвал аватӀа, абуру гьабурун 16-ар ава, 16-ар ава. А так, основном 15-ар. Ну, куьче кьунва, ва гаф лагьана кӀанда ман. Вирибуру кьуна. Килиг, ЦӀигъри куьче гьикьван гьяркьуьз хъсан затӀа, муькуь куьче къалур. Кьунвайбурни авазва, дуьз я. С самого начала. Гила килиг, на зун на хкаж жедайла акунва ман. И къубудин яд, марфадин яд фидай чка авач. Куьчедин юкьни-юкьва атӀуз физ. ГьакӀни куь куьче икӀ физ. Гила гьаникни трубаяр кутуна кӀанда кьван. Бейнал марфадин къаварилай авахьзавай ятар. Адан марфадин яд инлай алахьайтӀани тахьуй са кӀвалах. Бе къубудай фена кӀанда кьван. Ина къубуярни авуна кӀанда кьван, лотокар туна кӀанда кьван. Гзаф чкайрал алач лотокар. Нариман Шамсудинович, чна гьа кӀвалахдин патахъай гзафбуру кутунва, авунва лагьайди чна начала. Ахпа амазма инсанар кутун тавурбурни амазма, сад, кьвед, пуд ава. Гьам вопрос, дуьз вопрос я, тахьайтӀа гьа авахьай яд, гьа куьчедин асфальт жеда гьам. Ина мад вуч дерди-бала ава, инал са шумуд чкадилай ятар хкатна кӀанзава, хъвадай яд. Ава. Вуч трубаяр, цин труба дегишарна кӀанзава. Цин труба, основной чи труба. ВатӀа кӀвалин вилик, лахкачдал михьи яд хкатзава, кьве чкадилай. Ава, ава, ава. Аван? Ам самбар. Гьам куь кӀвалериз къвезвай яд туш? Квез яд аван хъвадай? За данный момент ава. Авачир вахтар хьанани? Ацана. ГьикӀа, вучиз? А ина хуьлен яд акахьзава. В основном гьа и марфар къвайила, яд гзаф хьайила, а и квез акунва мад ина пробитый хкасай чкаяр ава, а линияр уже эскибур я, гьа чкаяр в первую очередь асфальт амидайвал дегишарна кӀанзава цин яд. Линия. Вучиз лагьайтӀа винел асфальт авур, всё равно пробитый хьайитӀа, гьакӀан пул гадрайтӀа жезва. ГьакӀ хьайила гьам линия дегишарайтӀа хъсан я, прежде чем асфальт цадар. Вучиз лагьайтӀа марф къвайила, ам хьайила, яд хъвадайвал авай туш. Ва куь гьинлай акатзава яд? Яд гьа инал алай и основной линиядикай акатзава, угъан хкасай чка. Именно акатзавай чка лугьуз жедач, вучиз лагьайтӀа ана кьил акъатайвал авач. Яд ина акатзавач, яд винина акатзава. Гьанвай чилер къубу алахьзава, за чидай гьалда. Гьам даже марф къвайила, гьа и къубуда авай яд кранрай къвезвайди я. Даже не то что хъун, даже чин чухудайвал авач. ГьакӀ хьайила, в первую очередь, линия дегишарайтӀа хъсан я, тахьайтӀа гьакӀан пул гадрай жеда асфальт цайитӀа. Инал ана пробитие ава. Линия уже 40 йис, более 40 лет. Ну, линияр исятда чна кьуд хуьр гъиле кьунва. Кьасумхуьр куьтягьзава. Кьулан СтӀал, Курхуьр цӀийи макьар ийизва. И хуьруьн вичин лазим тир документар гьазурна кӀанда хуьруьн. Водоводдик кутадайвал. Исходно-разрешительный документар лугьуда адаз. Схема водоснабжения, гьинлай физвайди, вучизвайди я. Михьиз дегишарна кӀанзавайди и хуьруьн. Абур гила гележегдин месэлаяр. Чна гьазурзава документарни кутун патал. Исятда чна вучна кӀанзаватӀа, гьа месэла тир. Линия дегишарна кӀанзава сад. И водоотведениеди абур тухвана кӀанда, абур чӀутхварар. И адан марфадин яд фидай чка. Пуд-кьуд классдин чка я, амайди, даже гьам уже лагьана, и сад мо. Я абур чпи ийида, я чна своими силами. Своими силами хъувуна, я санити чита. Низам Рахманович, и чкани, и кьунвай чка кас вуж я? Кьаз я тун. Рехъ авачтӀани и каналдилай 7 метр хъхьана кӀанзавайди кьван. Ну, а касдиз лагьанвайди чна рахайди я адахъ галаз. Ада и газовый линия вичиз машатзавалда и линия. Ну, аватӀа лагьана за къакъудра, атӀа патахъ къакъудра. Ва акӀ ама, я халу. АкӀ хьана, и на къакъуда, за къакъуда жедай туш кьван. Ам куьн гьадак авуртӀа, им атана ада лазим тир службайри жаза гуда касдиз, гьа ийизвайдаз. Вичи къайдаяр авайди, без газовой линии амун патал им гьи давление жезва? Низкий давление. Низкий давление. Ну, гьикӀ ятӀани, идал са шумуд кӀвал ала кьван. Бем разрешение къачуна, виликамаз лагьана, телевидениеда лагьана, афлан вахтунда агалзава, вичи къайдаяр авайди. АкӀ хьана, им трубани хъувун жедай туш. Низами Абдурахманович, за тӀалабда и чка хъувун. Гъавурда кьуна. Ну, къудиз хьана квачна. Ина и касди вири документри аман це заз, по хозяйственный ктабда заз гьикьван аватӀа. Гван. Гана прокуратурадиз, гана лазим тир службайриз и чка хъайира. Ина 7 метр, има федеральный чил. Федеральный. Ва артухни гвай, чаз аквазва артухни гвай, не забор гьинал алай, ида чил гьинал алатӀа. 7 метр кьадар ихтияр авайди туш. Исятда и вири каналриз чилар къубудиз къачунвай документар. Има я чи чил туш муниципальный, я республикадин чил туш. Им язва адан федеральный чил. Им 7 метр ахъайна кӀанзавайди. ГьакӀ ина куьне касдиз лагь, ахъайрай чил, а сурал физвай рехъни хьурай, и трактор фена михьдай чкани хьурай. Ина хорошо, пока хъечда, инал хъечда трактор, михьда канал, михьна кӀанзавайди гьар кьас алай кӀанидин. Михьайла бя, михьай шей гьиз гадарзавайди? Гана кӀанда прокуратурадиз, чи лазим тир службаяр, чилерин идара, архитектура, вири кардик кутуна, а касдихъ галаз меслятвилел рахух, а касдихъ галаз. Гила ша килигин вач, мад вуч дердибал аватӀа квез. И муьгъ эцигна квез чухсагъул, аферин. Маса ихьтин лугьудайбур авани? Чна има кутунва ама къир са куьче. Куьне муьгъ авунва. Иштахьайтӏа и муьгъ авун патал са 200-300 агъзур манат пул кӀаниди кӀан жеда. Им куьне куь харжар авунвайди. Куьне инал авай чил ахчунва. Ну, Гъалиб Ибрагимовича лугьузва, 45 КамАЗ ахчунвалда ана хирхем, чил вири. Ибур вири куьне авунвайди. Гьанал сетка янава, трубаяр анихъ ахчунва. И трубайрин кьатӀарни куьне аккуратно авунвайди кьван, куь халкьди, гьарда вичин вилик галай чка куьне авунвайди кьван. Ибур вири гьисаба кьурла, ахьтин гила куь тӀалабунни авай тир, сифтегьан арза яз куь хуьруьнвийри, жемятдин, са пуд йис яни, кьуд йисдилай вилик куь арза авай тир. Гьахьтин къарар кьабулнава и куьче цӀи, ама, къир цадайвал. Къир цадалди чна дегишарна кӀанда цин абур. Линия. Гьа линия дегишарун патални къе чна ихьтин меслят авунва, 300 агъзур манат пул кутунва. И пешекарри лугьузва, и линия дегишарун патал 350 агъзур манат пул герекзава лугьузва. Наличие пул. Наличие пул яни? 100 агъзур манат пул, Нариман Шадиевич, кӀватӀнавай пул авай тир, гьа пул са 100 тысяч рублей Абдул Нахудин гумазва. Гьамани чна гьа адаз ишлемишда, квез гьикӀ амизватӀа, куьмек гуда. Артухламаз и башламишна вичи строителар ни ийизвайди, атайвайди кас, чна са подбирать ровит лазимиша вопрос. Маса куьмек хуьре, кӀвале ина жеда, устӀардиз, гъида, хутахда, гьарда, чун вири гьазурзавайди. Ну, амма адет я, гьамиша акӀ авай тир, гила чун къуни-къуншияр, мума, перес инсанар я. КӀвалин вилик къир цадайла, рехъ ийидайла, гьелбетда, атана устӀардиз са истикӀан чай гун, има килигин визвай. Вуч лугьуда куьне? Бес жедани чаз цин цӀарар дегишариз? Цин цӀарар дегишариз чна мед ама, рахан хьи устӀар хьана. И хос способ амуртӀа жезвач? Хос способ амуртӀа. Фига вуч куьмек гуз жеда, Низам? Завай наличка буруз гузвайди, за буруз. Наличка садра, наличка садра. 100 агъзур манатдин куьмек заз советдани ийида лазим. Ну, договориться жеда чун са предприятиедихъ галаз. Акид гатӀун и линияр дегишариз, ахпа къир цадайвал. Чна истебуру пул гуз хьайитӀа чун рахана адахъ галаз, Буйнакскидахъ галаз, зак телефон номерар гуда, зак прайсни гва абурун, къиметар куьн ятӀа. Ну, чпин хуьруьн жемятдихъ галаз, ни чӀехибурун ала кьван, имам я, хуьруьн гьуьрметлу инсан я. Анал Ражидин стхалай устӀар я. Гъалиб Ибрагимович и кӀвалахрин виридалай хъсан гъавурда авай пешекар я. Ингье пуд куь халкьдин жемятдин векилар яз, Низами Абдурахманович глава инал ала. Куь кьуд касди кьабулай решениедал чун рази я. Буюр, чна къе кутунва куь пулни алава яз, ана, атӀана маса ихьтин дерди-бала иниз чарасуз линия дегишарна кӀанзава. Гьа кӀвалахни гьисаба кьуна, кутуна гатӀун цин линия дегишариз, ахпа къир цадайвал, гижал вегьин туна сентябрдиз аялар ихьтин шегьерин рекьяй фидайвал. Мад авани ихьтин дерди-балаяр, юлдашар? Ава, чухсагъул, чна сакӀа. Ахпа и кьунвай ихьтин сеткаяр муькуьбур аваз къуни-къуншидиз лагь, юлдашар. Фу тавурай ман, куь вилик галай чка ни ишлемишзава квелай гъейри? Гьахьтин адахъ чун, гила куь тахсир туш, вири чун вердиш хьанва, вири чи мукьва-кьилиярни гьакӀ ава, атӀа девирда лугьузвачир, кьамир, ам ийимир, ихьтин викӀегьдиз, мягькемдиз акъвазнава атӀа, и куьчеда хьиз ахьтин яб гудай инсанарни тӀимил ава. Ну, гележегда гила хуьрер чӀехи жезва, ихтияр гумир, гьикӀ ятӀани гила килиг гьикьван четинвилер ам жезватӀа. Гила къе пака михьиз линияр дегишардайла, гьа кӀвалахни фикирдиз яхъ. Чна гьа кӀвалахни фикирдиз кьуна, са ийизва. Садра ийидай кӀвалах, гила кятидал, гьа къайдада я. Гила гележегда ихьтин кӀвалахар жедайла, чаз гьикьван четин жезва. 6 метр рекьин гьяркьуьвал хьана кӀанзава, къир цазва. Ана 6 метр са бязи чкайрал алач. 6 метр хьайила бес муькуь атӀа чӀехи турбаяр тухудайла, Кьасумхуьрел хьиз, абур гьинлай тухуда, мад асфальт кукӀварна кӀан жедач. Юкьни-юкьван тӀуз кӀан жеда. Ахпа инал кьван жезвайди я асфальт. Асфальт. Ахпа инизни килиг вуч жеда. Иман квайди я. Асфальт хьайитӀа им дуьз жедач? Жеда, жеда. ГьакӀ адаз ход авайди. ГьакӀ меслят жедач? ВатӀал санани яд авай? Ай турбада яд авай. Туш, туш. ВатӀал къару яд авайди. Валлагь, къубу ана, атӀана килиг. Ам къару яд я, къубуда авайди. Именно михьи. Я не знаю, ватӀал турбада яд авай туш. АтӀана килиг. Турбада яд авай туш. Им хъвана, ада, булах. булах я. Иман булах я. Им са хуьр гудай, хуьруьз гудай яд. Сейчас гьамиша и патахъ кугуд яд авай физвайди за счёт того, что отсюда лихи яд. Не отсюда, оттуда же вода идёт. И отсюда тоже идёт. Иман исятда гьана атӀана прорыв. Ну, исятда дегишарда. Чаз къир цаз кӀанзава куь куьчеда. Куь сагърай, куь балаяр сагърай, куьн начагъ жемир квез минет хьуй. Ихьтин са тӀимил кьван аваз больницадиз зенг ая. Ругуд кас кьеназ къведа, алатай гьафтеда, ругуд кас чи районда. И тӀугъвалди. Гьаман дуьз я, хуьн авун кӀан. Вы кому приехали? Мы с Владивостока? А кому приехали? Ну, к кому? Гости, гости. Гости кому? Тренера. У тренера? Вы спортсмены? Да. По какому виду? Борьба. Вольная борьба? А живёте где? Нет, здесь где живёте? Где? Вот здесь, в этом доме? Нет. А, в доме? У кого? Я понял. Зовут как, зовут тренера как зовут? Артур, Дима. Расима. Расима? А. Ну как, вам нравится здесь? Да. Точно? А что вам понравилось? Ну, тренировки или в смысле вот это? Вообще, что понравилось здесь? В этом районе? Да. Природа. Природа? Ещё что понравилось? Мне понравилось то, что если считать как по чистоте, в Владивостоке очень грязно. Зайди в любой угол, там пьяные, бутылки, мусор. А вы мусор не будете выбрасывать? А куда вы выбросите? Некуда им тоже выбрасывать. Я особо в Владивостоке здесь не кидаю так мусор. Это что у тебя? Что случилось здесь? Лапки. Да. Ветер. Ещё что понравилось вам? Мне понравилось, ну, природа, да, тоже. А куда вы ходили? И здесь тоже очень тепло. Тепло? Мы в Каспийское море ходили. А, ходили вы? Да. Отвезли вас, да? А Да. сколько человек приехало у вас? Ну, приезжают, уезжают. Приезжают, уезжают. Вы на тренировки приехали, как будущие борцы, да? Да. А где вы тренируетесь? Здесь в зале, в маленьком. Мы в Хасавюрте тренировались. В Хасавюрте тренировались? А здесь как бы в гости приехали, да? Да. Да, молодцы. Сколько дней вы здесь? Я где-то здесь недели три-четыре, а они месяца два. Молодцы какие. А с вами старшие есть? Да. Родители отпустили вас так спокойно? Да. Молодцы. В Дагестане были вы до этого? Я нет. А ты? Не был? Ну, загорел же, видно. Что вам? Здесь 2 месяца я. Да. Что, с чем вас кормят? Нас кормят там шашлыками, Да ладно? супами. Шашлыками кормят? Но это сегодня, потому что у нашего тренера Расима, у отца его день рождения. И вчера у нашего друга было тоже день рождения, ему исполнилось 17 лет. Да? Да. Мы вчера его не отметили, да. И ещё что дали, честно? Сегодня дали, мы утром попили чай. Ну, масло, сыр. Руслан? Это Руслан, наш друг. Это ваш местный, да? Ну, видишь, как борец ходит. Это ваш друг, да? Да. А ну иди сюда. Как тебя зовут? Руслан. Руслан, это твои друзья? Да, что они тебя хорошо ведут? Слушаются тебя? Точно? Ты им почему шашлык даёшь каждое утро? А он уезжает. Ты откуда? С Владивостока. Ты тоже с Владивостока? Да, он сам. Да ладно? Наш тренер тоже с Владивостока. Да? Какие молодцы. Ваш тренер тоже с Владивостока, да? Он здесь родился, просто. Да, вы в гости к нему приехали, да? Да. Молодцы. Вы на самолёте? Природа понравилась, еда понравилась. А люди как? Ваши сверстники? Я смотрю, мне все говорят, ну, мама, папа, тренер, все мои друзья здесь, мы уже потом подружились. Говорят, то, что здесь дети, не дети, такие с характером таким бешеным, то есть говорят, просто так давай подерёмся. А ты? Ну, я Ну, ты же тоже мужик такой. Я могу подраться, но я не любитель. Правильно. Драться надо или за маму, или за женщину, либо или чтобы за сестру, или за всех. Или кого-нибудь, когда слабого обижают, правильно? Вы же не слабые. За родных, за слабых друзей. За родину. Молодцы. В каком классе ты, Артур? Я перешёл в четвёртый. Четвёртый. А Дима, ты? Седьмой. В седьмом классе? Как учитесь, честно скажите? Ну, в этом году я закончил на четыре четвёрки, а все остальные пятёрки. Молодец. А ты? Три четвёрки, все остальные пятёрки. Пятёрки. А наш маленький? А он теперь во второй класс пришёл, у него ещё нет оценок. Да ладно. Пойдём в футбольное поле посмотрим. Пойдёте со мной? Пойдёмте. Да, мороженое поешь, а то расстаешься. Я хочу просто стать олимпийским Олимпийским чемпионом? Молодец. Дай Бог, чтоб ты был. Молодец. Ну, просто Вот ты, вот поставь себе цель. Вот я стану олимпийским чемпионом. Занимайся. Ешь, учись, будь образованным. Ну и занимайся над собой. Подтягивайся, утром зарядка, режим пусть у тебя будет, и ты станешь олимпийским чемпионом. Надо иметь сердце и мужество. И волю. Конечно, чтобы достичь чего-то, надо себе ущерб. Жить, работать. Роберт Владимирович. Гьа, куьн яз, хай яз, куьн яз. Вуч я, вуч кӀвалахар? Освещение, ещё что? Инка, инка. А, вот эти, да? Эти приподнял и более поднял. А там почему так здесь не подняли? Основной сетка, Освещение осталось и сетка, да? Да. Ну, когда? Куьтягьрай, аялар, сагъ олун.